Ma mameta contava l'istòria del musicaire qu'èra a Canaletas dins una bòria aquí sul platèu. Aquel òme jogava del violon e èra pastre. Lo monde lo demandava, anava per un mariatge jogar del violon, per una fèsta. E la bòria de Canaletas es a 8 quilomèstres de Nantes, e i anava a pè, i aviá pas d'autres camins. I a un caminon, lo caminon del Pas de la Miòla, e pièi aquel òme dintrava lo matin dins la nuèch, quand aviá jogat, que la fèsta èra finida, e un jorn en montent, aquò èra dau lo matin, i a un passatge tot a fèt estrech, un òme passa tot sol, e agèt un lop davant. Agèt paur. Se volguèt revirar, i agèt un lop darrèr. Aquel òme èra inquiet, aquò durèt un moment, mès lo lop reculava pas. Tot a un còp pensèt qu'aviá una foassa dins la museta, que preniá quicòm per la setmana, e agèt idèia de ne donar un bocin al lop de davant, lo lop l'amassèt. Ne bailèt un bocin al lop de darrèr, l'amassèt atanben. Dièt: «Aquò va, se manjo aquò, te manjarà pas tu.» Continuèt, mès la foassa finiguèt, e lo lop èra totjorn aquí. Aquel òme sabiá pas de qué faire. En se revirent, aviá lo violon tra l'esquina, en se revirent, lo violon toquèt lo ròc. Aquò faguèt de bruch. Los lops esitèron e faguèron coma se volián partir. Ò, mès el se diguèt: «Aquí ara soi sauve.» Atrapèt son violon, se metèt a jogar e los lops partiguèron. El dintrèt a la bòria, aviá avut una brava paur, mès comprenguèt que las bèstias agèron paur atanben.